Fakafetaʻi ki he ʻEiki, pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi lelei, pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. ʻOku ou talitali fiefia loto māfana e tokotaha kotoa pē ʻi he pongipongi ni. Huafa ikuna, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Pongipongi Sāpate foki eni, ʻaho ʻuluaki, māhina ko Sānuali ʻo e 2017. ʻUluaki Sāpate eni ʻo e taʻu foʻou, kuo ta tūʻuta ki ai ko e 2017. Pea fakafetaʻi muʻa ki he ʻOtua ko ʻene kelesi taufua, ʻo ne fakahake mātuʻu kitautolu ʻi he kamataʻanga ʻo e fonongaʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Pea ʻoku ou fakafeʻiloaki fiefia atu kiate koe, ko fē ha feituʻu ʻi he tapa ʻo e kolope ʻoku ta fetapa ai ʻi he pongipongi ni. ʻOku ou fakafeʻiloaki fiefia kiate koe ʻi he huafa lelei, huafa fakaʻofoʻofa hotau ʻEiki ko Sīsū Kalaisi. Fakatauange mo e ʻOtua ke ne tāpuekina koe pea mo ho fāmili, pea fakatauange mou maʻu ha taʻu foʻou fonu kelesiʻia, pea mo monūʻia foki, ʻa ia ko ʻetau kamata ko ia ʻi he ʻaho ni. ʻAho ʻuluaki eni ʻo Sānuali, pea ko e ʻaho Sāpate, ʻuluaki Sāpate eni ʻo e taʻu foʻou ʻoku ta tūʻuta ki ai. Fakafetaʻi ki he ʻOtua, koeʻuhi ko ʻene tafitonga hono finangalo ka tau tūʻuta ki he kamataʻanga ʻo e taʻu ko eni. Fakamālō atu kiate kimoutolu kotoa pē ʻi he ngaahi lotu, mo e ngaahi poupou, mo e ngaahi tokoni fai mai maʻa e Kalofiama, siʻi niʻihi ʻoku nau like, ngaahi comment fakalotolahi, niʻihi ʻiate kimoutolu ʻoku mou share ʻetau Kalofiama. Mālō ʻaupito. Fakatauange mo e ʻEiki ke ne tāpuekina kimoutolu. Fiemaʻu lahi ʻaupito hoʻo lotu, koeʻuhi ʻoku fiemaʻu ai e poto ʻo e ʻOtua, pea mo e ivi ʻo e ʻOtua. Ngāue ko eni ʻoku fakahoko, fiemaʻu pē ʻa e ivi pea mei he ʻEiki. Ne tokonia ke fakahoko ʻaki e fatongia, pea mo okooko ʻa e foʻi mā ke tau ʻinasi ai he pongipongi kotoa pē. ʻOku ou fakamālō lahi atu kiate kimoutolu pea mo e ʻamanaki lelei, hokohoko atu ʻetau kaungā ngāue fakataha ʻi he 2017. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e 2016 ka ʻoku tau tui ʻoku tokonaki ʻe he ʻOtua e meʻa lelei maʻa kitautolu ʻi he taʻu ko eni. Ke tau laka pē ki muʻa ʻi he ikuna pea mo e tāpuaki ʻa e ʻOtua kuo tau ʻinasi. Fakamālō atu ki he kau sponsor, nau tokonia fakapaʻanga ʻetau Kalofiama Media Ministry ke lava ke fakakakato ʻaki e ngaahi vīsone ʻoku feinga ke fakamafola e kosipeli ke aʻu ki he ngaahi tapa kehekehe ʻo e kolope, tautefito ki hotau kāinga Tonga ke nau kaungā ʻinasi fakataha ai. Pea ʻoku ou fakamālō atu kiate kimoutolu ʻi he ngaahi feilaulau, ngaahi vaevae manava ʻoku mou fai koeʻuhi pē ko e kosipeli. Fakatauange pē mo e ʻOtua ke ne fakamalumalu ʻene lelei mo ʻene kelesi kiate kimoutolu ʻi he kamataʻanga ʻo e taʻu foʻou ko eni. Sāpate ʻuluaki, ʻaho ʻuluaki Sānuali ʻo e 2017. Lēsoni ʻetau malanga Sāpate ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻoku toʻo ia mei he tohi ʻa ʻUluaki Tuʻi, pea ko e vahe ko ia hono 19. Lēsoni ʻoku toʻo ia mei he veesi hono ʻuluaki ki he veesi ko ia ʻa hono 7. Ka koeʻuhi foki ko ʻetau taimi, ʻoku ou kole ke toki lau ʻi ko ʻetau lēsoni, pea faingamālie ʻo e lau kotoa ai pē pea mo e vahe 19 ko ia tohi ʻa ʻUluaki Tuʻi, ko e tāpuaki. Ko e kupu pē ia pe ko e konga pē ia ʻetau polokalama lau Tohi Tapu. Te u lau atu pē veesi 5, 6 pea mo e 7. ʻUluaki Tuʻi, ko e vahe ko ia hono 19. Veesi 5, 6 pea mo e 7. Te u lau atu mei he liliu paaki motuʻa. Liliu ko ē ʻoku ngāueʻaki ʻe Tōmasi Uesi. Pehē ni hono fakalea. ʻUluaki Tuʻi, 19, 5, 6 pea mo e 7. Pea lolotonga ʻene tokoto ʻo mohe ʻi he lolo ʻakau ko e sunipa, vakai, naʻe toki ala kiate ia ʻa e ʻāngelo ʻo ne pehē kiate ia, Tuʻu hake ʻo kai. Pea naʻa ne sio pea vakai, ko e foʻi mā naʻe tunu ʻi he funga fefie, pea tuʻu ofi ha ipu vai ki hono ʻolunga. Pea naʻa ne kai mo inu, pea tokoto ia ki lalo. Pea naʻe toe haʻu e ʻāngelo ʻa Sihova ko hono liunga ua, ʻo ala kiate ia, ʻo ne pehē, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama, pe ko ʻetau malanga Sāpate ko ia ʻo e ʻaho ni, ʻuluaki Sāpate ʻo Sānuali ʻo e 2017, ʻoku toʻo ia mei he kupuʻi sētesi ʻoku ʻasi he veesi hono 7, ʻUluaki Tuʻi 19, veesi hono 7. ʻOku hā ia e fekau ʻa e ʻāngelo ki he palōfita ko ʻIlaisiā, Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. ʻAho ʻuluaki eni Sānuali ʻo e 2017. Ko ʻetau tuʻu he ʻaho ni ʻo sio ki he ʻaho 31 ʻo Tīsema ʻo e 2017, fuʻu lōloa fau ʻaupito e hala. Meimei hangē eni ia ko e kau tama ko ē ʻoku faʻa ō ko ē ʻo sionioni ko ē he faama. Ko e tuʻu ko ē ʻo sio ko ē ki he ngataʻanga ko ē fuʻu ʻotu, ʻa e ʻotu ko ē onioni, ʻoku nau tala mai ʻoku fiu fakasio pe ʻoku ngata ko ē ʻi fē. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, fuʻu lōloa e fuʻu ʻotu. Ko ʻetau tuʻu he kamataʻanga ʻo e taʻu, ʻo tau sio ai ki he ngataʻanga ʻaho 31 Tīsema ʻo e 2017, ko hono moʻoni ʻoku fuʻu lōloa fau ʻa e hala. Pea ko e fekau ʻa e ʻāngelo kia ʻIlaisiā, ʻoku ou tui taʻetoeveiveiua, ko e fekau eni ʻa e ʻOtua kiate koe pea mo au ʻi he ʻaho ni. Pea ko eni hota fekau: Tuʻu hake, pea ke kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. ʻOku teʻeki ke tau ʻiloʻi pe ko e hā koā e meʻa ʻe hoko he 2017. ʻOtua pē taha kuo ne ʻosi ʻafioʻi e meʻa ʻe hoko ʻi he taʻu ko eni, kei maʻa e taʻu ia. Teʻeki ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi Fēpueli, teʻeki ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi Maʻasi mo ʻEpeleli mo Mē mo Sune. Kae mahalo pē ʻe ʻi ai e moʻunga, pea mahalo pē ʻe ʻi ai e teleʻa. Kae mahalo pē heʻikai ke ʻalomālie e meʻa kotoa. Ka ʻoku mahuʻinga ʻaupito ke ke kai ha meʻa. Ko e hā e ʻuhinga ʻoku fiemaʻu ke tau kai? Ke maʻu haʻatau ivi, maʻu haʻatau mālohi. Pehē ʻe he poto ko Solomone, tohi ʻa Lea Fakatātā, Palōvepi 24 veesi hono 10. ʻOku pehē ni hono fakalea: Kapau te ke pongia ʻi he ʻaho ʻo e mamahi, tā ʻoku siʻi ho mālohi. Kapau te ke pongia ʻi he ʻaho ʻo e mamahi, ko e liliu eni ʻa Uesi. Lea Fakatātā 24:10. Kapau te ke pongia ʻi he ʻaho ʻo e mamahi, tā ʻoku siʻi ho mālohi. Ko e foʻi kupuʻi sētesi ko ē ʻoku pehē ko e ʻaho ʻo e mamahi, ʻoku ʻuhinga ia ki he taimi ʻo e faingataʻa, pe ko e taimi ʻo e palopalema, pe ko e taimi ʻo e fakatanga. Ko e taimi ko ē te ke fetaulaki ai pea mo ha ʻahiʻahi, mo ha palopalema, pe ko ha fakatanga, pea ke pongia ʻi he foʻi taimi ko ia. Ko e ʻuhinga hoʻo pongia, ʻoku siʻi ho mālohi. ʻIkai ke ʻi ai hao ivi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao ivi, he ʻoku ʻikai ke ke kai. Ko e ʻuhinga ʻoku ke kai ai e meʻakai, ke maʻu hao ivi, ke ke mālohi. Ko e ʻuhinga ke ke fai ʻaki hoʻo ngāue, pea mo hoʻo fononga ko ia ʻi he ʻaho. Kapau te ke taʻekai he ʻaho ni, pea ke toe taʻekai ʻapongipongi, ko hono moʻoni te ke tāvaivaia. ʻIkai ke ʻi ai hao ivi. Pea ko e taimi ko ē te ke fehangahangai ai ko ia pea mo ha faingataʻa pe ko ha palopalema ʻi hoʻo fonongaʻanga, te ke pongia, te ke fail, te ke tō, te ke vaivai. Ko e hā hono ʻuhinga? He ʻoku ʻikai ke ʻi ai hao mālohi. ʻIkai ke ʻi ai hao mālohi. Pea ko e ʻuhinga ia ʻe talaange ʻe he ʻāngelo ki he palōfita, tuʻu hake ʻo ke kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. Ko ʻetau fononga ʻi he 2017 ʻe kaungā Kalisitiane, ko e fuʻu hala lōloa moʻoni eni. Ko e ʻaho ʻuluaki pē eni, ko ʻetau toki kick off pē eni he ʻaho ʻuluaki. Toe fuʻu ʻaho ʻe 365, pe ko e ʻaho ʻe 366, pe ko e hā e toenga ʻaho e taʻu ni. Fuʻu lōloa fau ʻaupito e hala. ʻOku fiemaʻu ke ke kai ha meʻa. ʻOku fiemaʻu ke ke tuʻu hake pea ke kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. ʻUhinga ia ʻoku ke tāvaivaia ai. ʻUhinga ia ʻoku ke pongia ai he ʻaho ko ia ʻo e mamahi mo e faingataʻa, he ʻoku ʻikai ke ke kai ha meʻa. Kapau he ʻikai te ke kai ha meʻa, he kapau he ʻikai te ke inu ha vai, pe te ke kai ha konga meʻakai, tala atu ko e, te ke tāvaivaia, ko e fononga vaivai ʻaʻau. Kapau ko hoʻo fononga he 2016 naʻa ke fononga vaivai, ko e ʻuhinga hoʻo vaivai, ko e ʻikai ke ke kai. Ko e fononga taʻekai. Fononga taʻeinu. ʻIkai ke ʻi ai hao ivi. Pea ko e ʻuhinga ʻoku ke fononga vaivai ai. ʻI ai e kalasi ia ko e ʻosi atu e taʻu mo e vaivai ai pē. Vaivai fakalaumālie, ko e vaivai ai pē. ʻEke atu ai pē pe ko e hā ko e tapu, siʻi ko e mālō pē. Fēfē hake fāmili, siʻi ko e mālō pē mau aʻu mai. Fononga vaivai ʻaʻau. Kapau naʻe pehē hoʻo fononga he 2016, fononga vaivai. Kapau naʻe pehē hoʻo fononga he 2016, ko e mālō pē hoʻo aʻu mai ki Tīsema, ʻaho 31. ʻOku ou fokotuʻu fakakaukau atu mei he leʻo ʻo e Kalofiama. ʻAi ā e 2017 ke ke fononga mālohi. ʻAi ā e 2017 ke ke fononga iviiviʻia. Pea ʻoku anga fēfē hoʻo fononga mālohi, hoʻo iviiviʻia? Kai ha meʻa. ʻUhinga pē hoʻo fononga vaivai, fuʻu lahi hoʻo taʻekai. Pea ko e fafangu eni ʻa e ʻāngelo ki he palōfita. Tuʻu hake ʻo kai mo ke inu. He ʻoku lōloa fau e hala kiate koe, pea ʻoku ou tui ko e fekau pea mei he ʻOtua ʻi he ʻaho ni. Fē ha feituʻu ʻoku ke meʻa mei ai pea mei he ngaluope ka toe fetapa he ʻaho ni pea mo e palepale ʻo e Kalofiama Media Ministry. Tuku ange ke u toe fakaongo atu ʻa e fekau ʻa e ʻāngelo pea ʻoku ou tui ko hota fekau ia pea mei he ʻOtua. Tuʻu hake pea ke kai mo ke inu. He ʻoku lōloa fau e hala ke ta fononga ai he 2017. Talanoa mālie e talanoa ni kapau te ke toki lau e talanoa ni. Ko e vahe 19, kapau te ke foki ʻo lau e veesi hono ʻuluaki ʻalu hifo ai. Ko e tala ʻe ʻĒhapi kia Sisipeli, ʻa e meʻa naʻe fai ko ē ʻe ʻIlaisiā he vahe 18 ko ē ʻUluaki Ngaahi Tuʻi. Manatuʻi ʻenau feilaulau ko ia ʻi he funga moʻunga Kāmeli, ʻa ʻIlaisiā pea mo e kau palōfita ko ē ʻo Peali. Ko ʻenau feinga ke nau ʻiloʻi ko fē ʻa e ʻOtua moʻui, ko Peali pe ko Sihova. Pea hoko hifo leva ʻa e afi, ʻo fakamahino leva tā ko e ʻOtua ʻa ʻIlaisiā Sihova. Ko e ʻOtua moʻoni ia mo moʻui. Tāmateʻi leva ʻe ʻIlaisiā e kau palōfita ko ia ʻa Peali. Tala ʻe ʻĒhapi kia Sisipeli. Ko ʻĒhapi ko e tuʻi, ko hono mali ko e fefine ko Sisipeli. Ko Sisipeli, ʻoku ʻikai ko ha fefine ʻIsileli ia. Ko e pilinisesi ia ʻo e fonua kehe, fonua muli. Ko e fonua ko ia, ko honau ʻotua eni ʻa Peali. Mali atu ʻa ʻĒhapi, ko e tuʻi ʻIsileli, manako ia ʻi he pilinisesi ʻo e fonua ko eni. ʻOmai ai ʻa Sisipeli. Ko hono palopalema, haʻu ʻa Sisipeli ia mo hono ʻotua. Hanga leva ʻe Sisipeli ia ʻo fakatafoki ʻa ʻIsileli kotoa ʻo nau lotu ʻaitoli kia Peali. Palopalema lahi moʻoni. Palopalema ia ʻa e fili mali naʻe fai ʻe ʻĒhapi. Naʻe tapui ʻaupito he puleʻanga ʻIsileli, tapui he lao ʻa e ʻOtua ke mali ʻa ʻIsileli mo ha taha mei tuʻa. ʻI hono ʻapalai ko ē ki he kovinānite Fuakava Foʻou, talanoa ki ai ʻa Paula ki Kolinitō, ʻa e mahuʻinga ko ē ke te fili hoto mali, fili ha tokotaha Kalisitiane. ʻOku ʻi ai e lea ʻoku pehē, fili ha tokotaha ʻoku mo fulufulu tatau. ʻOku ke moʻui ki he ʻEiki, pea ke fili ha kiʻi talavou ʻoku moʻui ki he ʻEiki. Fili ha kiʻi finemui ʻoku moʻui ki he ʻEiki, ko e tokotaha Kalisitiane. ʻOua te ke fili mai ha tokotaha taʻelotu, he te ne haʻu ʻo fulihi hoʻo tui. ʻOua te ke fili mai ha tokotaha ʻoku ʻikai ke ne ʻilo ʻa e ʻOtua. Tala atu te ne hanga fulihi hoʻo moʻui. Ko e palopalema ia ʻo ʻĒhapi, hala ʻene fili mali. Fili mai ʻe ia e taʻahine ko e pilinisesi ʻo e fonua muli. Haʻu leva ʻa Sisipeli ia, ʻo ne hanga ia ʻo fulihi ʻa e puleʻanga. Ko hono moʻoni, ko ʻĒhapi, ko e taha ia e ngaahi tuʻi kovi, palakū, fulikivanu he hisitōlia e ngaahi tuʻi ʻIsileli. Ko e hā hono ʻuhinga? He naʻe ʻikai ke fakalele ʻe ʻĒhapi ia ʻa e puleʻanga, fakalele ia he finemotuʻa, fakalele ia ʻe Sisipeli. Ko e foʻi ʻela atu pē ʻa e motuʻa ʻa ʻĒhapi ia, ko e foʻi tuʻi, but without power. Naʻe fakalele ʻe Sisipeli, pea fakatafoki kotoa ʻe Sisipeli ʻa ʻIsileli, ke nau lotu ʻaitoli, ke tauhi kia Peali. Ko Peali, ko e ʻotua ia ʻo Sisipeli. Ko ʻĒhapi, naʻe ʻotua ia kia Sihova. Haʻu leva e finemotuʻa ʻo fulihi ʻe ia ʻa e motuʻa, ke na lotu naua kia Peali. Mahuʻinga ʻaupito ke ke mātuʻaki tokanga ki hoʻo fili mali. Kapau ʻoku ke palani mali he 2017, ʻoku ou faleʻi kiate koe he ʻaho ni. Mahuʻinga ke ke lotu ke lahi, pea ke fili mai ʻa e tokotaha totonu. Hangē pē ko e meʻa ʻoku ou faʻa lave atu ki ai, ko e peseti ʻe 95 e ngaahi palopalema ʻoku kole tokoni mai e kakai mei he ngaahi tapa kehekehe ki he Kalofiama, ko e fiemaʻu lotu, ko e fiemaʻu faleʻi. Peseti ʻe 95, ko e palopalema fakafāmili. Pea ʻoku tefito e foʻi palopalema ko ia, koeʻuhi ko e hala hoʻo fili mali. Mahuʻinga hoʻo lotu ki he ʻEiki. Fili mai ha tokotaha ʻoku moʻui ki he ʻEiki. Fili mai ha tokotaha Kalisitiane. Tō atu te mo vakavakaua. ʻI hoʻo fili hala, ko e meʻa ia ʻoku ke suffer, ʻoku ke struggle ai. Te ke fili mai koe e tokotaha ʻoku ʻikai ke moʻui ia ki he ʻEiki pea te ke palopalema ai ʻi hoʻo moʻui. Kapau ko e taʻahine koe, lotu ke lahi ki he ʻEiki ke ʻomai ho husepāniti. Ko e husepāniti, ko e ʻulu ia ʻo e fāmili. Lotu ke lahi ki he ʻEiki. ʻOua ʻe ʻohoʻoho, ʻoua ʻe tau pē meʻa mo ke heka. ʻOku ʻikai ke ʻilo pe ko e heka e pasi ko ia ʻo ʻalu ki fē. Naʻa ʻalu e pasi ko ia pā e vaʻe he hala pea ke toe iku hifo koe ʻo lalo. Ka ke lotu ke lahi ki he ʻEiki ke ʻomai ha tokotaha ko e ʻulu lelei. ʻOmai ha kiʻi foʻi ʻulu ko ē ʻoku sai. ʻOua te ke faʻa ʻalu ʻo fili mai kakai, ko e ngaahi foʻi ʻulu ē te ke toe ngangau ai. ʻOku ke toe ngangau he ʻaho ni ʻoku ke tangi mo fē. Ko e ʻuhinga naʻe hala hoʻo fili mai ho foʻi ʻulu. ʻAlu ʻo filifili mai kiʻi foʻi ʻulu ko ē ʻoku sai. ʻOku kiʻi lahilahi ngaahi foʻi ʻulu, hangē ko e lau, kuo ʻosi heke tisi, kuo ʻosi maumau. ʻOku ʻi ai palopalema ko. Pea ko hono ʻuhinga ia ʻoku ke siʻi palopalema hano fāmili, naʻe ʻosi maumau pē foʻi ʻulu ia. Lotu ke lahi ʻo ʻave ki he ʻEiki. ʻOmai he ʻEiki ho uaifi, ko ha fefine lelei ke hoko e tāpuaki kiate koe mo e fāmili. Fili hala ʻa ʻĒhapi, ʻomi ʻa Sisipeli, pea fakalele ʻe Sisipeli ia ʻa e fonua. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻi heʻetau fononga ko ē ʻoku fai, ʻoku ʻikai ko e motuʻa ʻoku ne fakalele ʻa e fāmili. ʻOku ʻikai ko e motuʻa faifekau ʻoku ne fakalele e siasi. Ko e fakalele he finemotuʻa. Pea ko e palopalema lahi ʻa e sōsaieti ko eni. Ko e fakalele he finemotuʻa ʻa e fāmili, ko e fakalele he finemotuʻa ʻa e siasi, ko e fakalele he finemotuʻa ʻa e fonua. ʻOku tau hanga ʻe tautolu ia ʻo violate ʻa e palani ʻa e ʻOtua. Fakafetaʻi ki he ʻEiki ko e kakai fefine pea ʻoku tau salute, ko e poto, ko e malava meʻa. Ka ko e foʻi sisitemi tisaini ʻa e ʻOtua ʻe kāinga, kaungā Kalisitiane, ko e ʻulu ko e husepāniti, ko e tamai. Ko e tuʻu he puleʻanga pea mo e fonua, ko e husepāniti, ko e tamai. Ko e tangata, ʻoku ʻi ai e ʻulu, pea ʻoku ʻi ai pea mo e fefine. Ko e sisitemi ia ʻa e ʻOtua ʻe kāinga. ʻOku mahuʻinga ʻaupito, ʻaupito ia. Ko e taimi ʻoku fakalele ai ʻe hotau ngaahi hoa, tala atu ʻe hoko e palopalema. ʻOku ke laveʻi pē ʻa e ʻuluaki palopalema naʻe hoko he ngoueʻanga ko ia ʻi ʻĪteni. ʻOku ke ʻosi ʻiloʻi pē ʻa e foʻi palopalema. Ko e hā? Ko e feinga ʻa ʻIvi ke ne fakalele. Hū mai ʻa e ngata, naʻa talanoa mo ʻIvi, kai ʻe ʻIvi ʻa e foʻi ʻakau. Pea mono leva ʻe ʻIvi ʻo fafanga ia. Hala. Totonu ko ʻĀtama kia ʻIvi. Ko eni ko ʻIvi kia ʻĀtama. Pea ko hono ʻuhinga ia, tau siʻi palopalema, mo tau siʻi faingataʻaʻia, mahamahaki, palopalema ʻi he angahala, koeʻuhi ko e foʻi liliu e foʻi sisitemi ko ia. Tau fakaʻapaʻapa ki hotau ngaahi hoa, fakafetaʻi ʻaupito ki he ʻEiki, kakai fakaʻofoʻofa, kakai lelei, kakai poto. Ka ko e sisitemi ʻo e fāmili, ko e tamai, ko e ʻulu, ko e uaifi, ko e fānau. Sisitemi ʻo e siasi, ko e meʻa tatau. Sisitemi ki he ngaahi tapa kotoa pē. ʻE kāinga, ʻoku mahuʻinga ke tau hanga ʻo fakatokangaʻi ʻa e mahuʻinga ke tonu ʻa e anga ʻetau fili. ʻE taimi ʻe taha, tau fili mai kakai pea nau haʻu ʻo vahetuʻua e fāmili. Pea faʻa tala mai heni, masiʻi naʻa mau tupu hake mautolu naʻa mau feʻofoʻofani, kae toki haʻu e ngaahi mali ʻo ne hanga ʻo maumau. So e mahuʻinga ko ē ke tonu hoʻo fili. ʻOmai ha fefine ke ne hanga ʻo fakaʻūtaha e fāmili. ʻOmai ha tangata ke ne hanga ʻo taki lelei e fāmili. Tala atu ʻe hoko ko e tāpuaki. ʻE hoko leva ko e fakakoloa. Kae kehe, ko e hisitōlia fulikivanu ʻa ʻIsileli he taimi ʻo ʻĒhapi, koeʻuhi pē ko Sisipeli. Pea manatuʻi foki ko e fuʻu ʻotua eni ʻo Sisipeli. Pea ko e tala atu ʻe ʻĒhapi he vahe 19, tala atu kia Sisipeli, ʻa e meʻa ko ē naʻe fai ʻe ʻIlaisiā ko ē he vahe 18. Talaange naʻa ke ʻilo e meʻa naʻe hoko, naʻa nau feilaulau he moʻunga Kāmeli, pea fakamoʻoni he ʻOtua ʻaki e afi, pea tāmateʻi ʻe ʻIlaisiā. Vahe 19, talafekau mai ʻa Sisipeli ki he kau sevāniti, mou ō ʻo tala kia ʻIlaisiā, taimi tatau, taimi tatau ʻapongipongi, te u tāmateʻi ia. Pea haʻu leva e kau talafekau, ʻo nau talaange kia ʻIlaisiā ʻa e fekau ko ia ʻa e kuini, ʻa Sisipeli, talamai ʻe Sisipeli, taimi tatau peheni pē ʻapongipongi, motu ho ʻulu, mate. Tuʻu hake leva ʻa ʻIlaisiā ʻo lele ki he toafa, ko ʻene manavahē. Taʻofi pē ai. Tokanga ʻaupito ki he meʻa ʻoku ke fanongo ki ai. Kapau te ke fanongo ki he meʻa fakalotolahi, te ke lotolahi. Pea kapau te ke fanongo ki he negative, kapau te ke fanongo ki ha meʻa ʻoku ongoongo kovi, te ke loto siʻi ʻaupito ai. Tā neʻineʻi ke lele ʻa ʻIlaisiā, ilifia, manavahē he finemotuʻa, he kuini. Koeʻuhi ko e meʻa naʻe fanongo koe ki ai. Mahuʻinga ʻaupito ke ke tokanga ki he meʻa ʻoku ke fanongo koe ki ai. Kapau te tau talanoa tēvolo, ko ʻene ʻosi ange ʻoku tau mate he ilifia tēvolo. Koeʻuhi ko e meʻa ʻoku tau fanongo ko ē ki ai. Ka kapau te tau talanoa fakalotolahi, ko ʻene ʻosi ange kuo tau lotolahi. Koeʻuhi pē ko e meʻa ʻoku ke fanongo koe ki ai. Tokanga, maluʻi ʻaupito ho telinga mo ho ʻatamai ki he meʻa ʻoku ke fanongo koe ki ai. Hoko mai foʻi ongoongo, ko e ongoongo kovi, ko e ongoongo ʻe tāmate. Tatau tofu pē mo e faʻahinga ongoongo fekauʻaki pea mo koe. Haʻu ha ongoongo, tau pehē pē ʻoku tala atu ʻe he toketā kiate koe, mahalo ʻoku toe pē hoʻo māhina ʻe ua ke ke moʻui ʻi māmani, koeʻuhi ko e feinga fokoutua ho sino. Ko e fuʻu ongoongo kovi ia. Faʻahinga ongoongo ia ʻoku tau lī, tau veli, tau lele. Lele ʻa ʻIlaisiā ʻi he foʻi ongoongo. Mate he manavahē. Manatuʻi ko ʻIlaisiā, he vahe 18, ko e palōfita ia ʻo e lotu. Palōfita ia ʻo e mana. Naʻe kaka ki he funga moʻunga Kāmeli ʻo lotu, tō hifo e afi. Toe kaka ki he moʻunga Kāmeli ʻo lotu, tō hifo ʻa e ʻuha. Ko e palōfita ʻo e mana, tangata lahi, he's a great man of God. Ka ke sio ange koe, lele ʻa e fuʻu palōfita. Fuʻu palōfita ʻo e mana. Lele ko e mate he manavahē ʻi he finemotuʻa. Mate he manavahē ʻi he kuini ko Sisipeli. Meʻapango ʻoku ʻi ai e tokolahi, mate he manavahē honau ngaahi mali, ē? Meʻapango ʻoku ʻi ai e ngaahi husepāniti, ē? Meʻapango ʻoku ʻi ai mo e fuʻu kau faifekau tokolahi. Meʻapango ʻoku ʻi ai mo e kau tangata. Ko e hangē ko e lau ko ē ʻa e mātuʻa, ko e fielahi takai holo teʻeki ʻasi mai mali. Ko ʻene ʻasi mai pē mali, ko ʻene ʻosi ia. Mate he manavahē. Ko e foʻi lea pē. Ko e foʻi lea pē, ē? Tala mai lele ʻa ʻIlaisiā. Tataha. Tataha ʻIlaisiā ki he toafa. ʻAlu atu ʻo tangutu he kiʻi lolo ʻakau ko e sunipa, ko e fakamatala eni ʻa Uesi, paaki motuʻa. Pea lotu leva ʻIlaisiā ʻo talaange, ʻOtua, toʻo ʻeku moʻui. Hifo ange ke u mate au. Toʻo ā ʻeku moʻui ʻe ʻOtua. Toʻo ā ʻeku moʻui. ʻOku ʻikai ke u, kuo fuʻu lahi. ʻOtua, ʻoku ʻikai ke u sai ange au ʻi heʻeku ngaahi tamai. ʻE ʻOtua, kuo u kovi, kuo fuʻu lahi. Ko e fakalea ko ē ʻe taha, kuo lī tauveli ʻa ʻIlaisiā. Talaange ʻIlaisiā, ʻe ʻOtua, kuo ʻosi fuʻu lahi. Kuo fuʻu lahi, ʻOtua, toʻo ā ʻeku moʻui, kuo taʻeoli, taʻeifo e moʻui. Sai ange mate. Fai e ngaahi taimi tau faʻa pehē, ē? Mahalo pē ʻoku ke fakakaukau kuo fuʻu lahi e meʻa ʻoku ke fou ai, kuo fuʻu lahi ho palopalema. Pea ke talaange, ʻOtua, toʻo ā. Toʻo ā ʻeku moʻui, ʻoku ʻikai ke u kei taau, ʻoku ʻikai ke u kei sai au. Sai ange pē ʻeku fanga tamai. ʻEiki, kuo fuʻu lahi, kuo feʻunga. Kiʻi taʻofi pē ai. Kole ʻa ʻIlaisiā ke mate. Talaange ʻIlaisiā kuo fuʻu lahi hono palopalema, fuʻu lahi hono faingataʻaʻia. Talaange ʻIlaisiā ko ia kuo kovi. ʻOku sai ange pē ʻene fanga kui. Ko e kiʻi ʻeke atu ange, ko e hā koā e palopalema ʻo ʻIlaisiā? Ko e palopalema ʻo ʻIlaisiā ko ʻene foʻi fanongo ʻi he foʻi ongoongo, ko e haʻu e kau talafekau ʻo tala mai, ʻoku tala mai ʻe Sisipeli, taimi tatau ʻapongipongi te u tāmateʻi koe. Ko e foʻi lea, ko e foʻi ongoongo pē. ʻOi, kuo toki lele ʻa ʻIlaisiā. ʻOku ʻi ai e taimi ʻe taha ʻi heʻetau moʻui faka-Kalisitiane, ʻoku tau fuʻu fāsiʻa ʻaupito. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku hangē ko ha kiʻi pēpē, ē? ʻOhovale pē kuo fakafisifisita mai ko ia ʻe foki ia mei he ʻEiki, fakaholomui, ʻikai ke u toe lotu au. Pea te pehē kita pe naʻe taaʻi ʻe ha taha pe kuo ha fuʻu angahala fakamalaʻia, he te fisifisita mai, ʻosi, ʻosi ʻaupito, kelesi, meʻa ʻikai pē ke u toe ʻalu ki he lotu, ʻosi, foki au, tau sai ange pē, foki au ki māmani, kona, hāfua, laka ange ʻalu ki he lotu, pea te pehē kita pe ko e fisifisiʻia, ko e hā e meʻa naʻe hoko. Toki ʻeke atu, tala mai ko e foʻi talanoa. Ko e foʻi lea pē, ko e talaange e meʻa naʻe pehē mo pehē, naʻe talaange he siasi ʻoku hā mo e hā. Kuo tau kenu kitautolu hangē ko ē naʻa tau molo ko ē ha ngeʻesi hina. ʻI ai e lea ʻe taha e kau faifekau pea mei ʻIulaki. Fakatahaʻanga lahi e siasi naʻe fai pea ko e taha e lea ʻe taha e faifekau AOG ʻi ʻIulaki. Pehē ʻe he tangata faifekau ko eni, ʻoku fuʻu fakaʻīʻī ʻaupito e kau Kalisitiane he Uēsite. ʻA ia ko tautolu ia, ko e Uēsite ʻa tautolu. Fuʻu fakaʻīʻī lahi ʻaupito. ʻOku tau hanu kitautolu he langa ʻulu. ʻE langa hotau ʻulu pea tau hanu mo lāunga. Talaange, ʻOtua, ʻOtua, ʻoku langa hoku ʻulu. Tala mai he faifekau Assembly of God ʻi ʻIulaki. Feituʻu ko ē ʻoku hoko ai ko ē ngaahi fakatanga. Tala mai ʻe ia, hanu e Uēsite ia he langa ʻulu. Ko mautolu ʻikai ke mau hanu mautolu, ʻoku ʻikai ke mau langa ʻulu, ʻoku tuʻusi homau ʻulu. ʻOku tuʻusi homau ʻulu he ISIS. Ko ʻenau fakaʻamu ke liliu ʻemau tui meia Sīsū, ke tui ange kia ʻAlā. ʻIkai ke mau teitei hanu mautolu. Tuʻusi homau ʻulu. Mau kei piki pē heʻemau tui, pea kapau ko ha meʻa ke mau mate, mau mate ai. Ko e Uēsite, te ke sio he kakai, ko e hanu, ʻoku ʻikai ke hanu he tuʻusi ʻulu, ko e hanu ia he langa ʻulu. Sai moutolu ia ko e langa ʻulu, ko mautolu ia ko e tuʻusi ʻulu. Wow. Ko e kiʻi foʻi lea pē. Pea ko e matamata, ko e taha e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa fehangahangai pea mo ia, ko e foʻi talanoa pē. Ko e tala mai e meʻa, ko e tala mai e meʻa. Kuo ke teketeke lili, kuo ke lī tauveli, kuo ke fakafisifisi. Te ke hiki koe ki he siasi, lī tauveli te u ʻalu mo e. Teʻeki ai ke taaʻi koe ia. Teʻeki ai ke tolongi ha foʻi maka. Teʻeki ai ke hokaʻi ʻaki ha tao. Teʻeki ai ke, ko e fuʻu foʻi lea pē. Lele ʻosi ʻa ʻIlaisiā ki he toafa. Tangutu he lolo ʻakau ko e sunipa, pea ne punou ʻo loto talaange, ʻE ʻOtua, toʻo ʻeku moʻui. Toʻo ʻeku moʻui. Kuo fuʻu lahi, ʻe ʻOtua. Kapau ko au ʻe ʻOtua naʻa ku pehē mai, fuʻu lahi ʻa e hā? Ko e hā e meʻa ʻoku fuʻu lahi? ʻOku ʻikai ke lahi ha meʻa ia. Ka ko e anga foki ʻetau faʻahinga fāsiʻa ʻi he moʻui fakakalisitiane. ʻOku mahuʻinga ʻetau kamataʻanga he 2017, ʻe kāinga. Mālohi pea ke loto toʻa. Be strong and be courageous. ʻOku ʻi ai pē ngaahi taimi pehē he fonongaʻanga. Te tau hake he moʻunga, te tau hifo he teleʻa. ʻOku ʻi ai pē ngaahi taimi, talanoa e kakai kiate kitaua. ʻI ai e taimi te ke fanongo ai ngaahi talanoa tuku hifo. ʻI ai e taimi te ke fanongo ai ngaahi talanoa taʻeikuna. Ko e konga pē ia ʻo e fonongaʻanga, ʻe kāinga. Ko Sīsū tele. Naʻe aʻu ʻo ui ia. Ko e kosipeli ē, Mātiu, Maʻake, Luke mo Sione. Aʻu ia ʻo ui. Ui ʻa Sīsū ko Pelisipupe, ē? Ko e fuʻu tēvolo. Ko e fuʻu pule ʻa e fanga tēvolo. Ui ʻa Sīsū ko Pelisipupe. Ui ko e tēvolo. Ko Sīsū tele ko e ʻAlo ʻo e ʻOtua. Naʻe aʻu pē ʻo manuki, kape, mo ui. Kapau ʻe pehē atu ha taha kiate koe, ko koe ko e tēvolo. ʻOiauē, kuo ke ʻosi pelu nima koe, ē? Tapu ʻaupito naʻa ke teitei pehē mai koe, ko ha tēvolo au. ʻIa, ko Sīsū ena naʻa aʻu pē. Ka naʻe kei malimali pē. Ko e fonongaʻanga ia, ʻe kāinga. Fonongaʻanga he moʻui fakakalisitiane. Lele ʻa ʻIlaisiā, kole ke mate. Fuʻu palōfita, tangata lahi. Ke mate, mate maumau. Mate, hangē ko e lau ko ē meʻa. Ke mate, ke mate, mata kekē pehē, kei ulo e meʻa fai he ʻOtua he hoʻo moʻui. Ko e vahe 18 pē, ko e 19 ē. 18 naʻe he moʻunga Kāmeli, lotu pea tō e afi, lotu toe tō mo e ʻuha. Teʻeki ai ha taha pehē ia. Talaange ʻe ʻIlaisiā ia, fuʻu lahi ʻOtua. ʻOku ʻikai ke u kei taau au pe kei sai ange au ʻi he fanga kui. Sai ange fanga kui ia. Ko ʻeku fakalea atu mahino, fuʻu sai ʻaupito ʻa ʻIlaisiā ia ʻi heʻene ngaahi tamai. Salaka ʻaupito. Ko hono hisitōlia ko ʻene ngaahi tamai, teʻeki ai ha taha ia lotu pea tō e ʻuha, pe lotu pea tō ha afi. ʻIlaisiā. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. ʻOku ke makehe, ʻoku tō atu e meʻa ʻoku fai he ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Ka koeʻuhi ko hoʻo fanongo ki he ngaahi talanoa nekativi, ko hono ʻuhinga ʻoku ke lī tauveli, ko e ʻuhinga ʻoku ke talamai ai, "It's enough, Lord. I can't handle. Take my life." Fai e ngaahi taimi tau ke faʻa lotu pē. Toʻo atu ā, toʻo atu ā ʻe ʻOtua, kuo ʻosi foʻi au, kuo foʻi au he pressure, kuo foʻi au he tolomaka, kuo foʻi au he ngaahi faingataʻa, ʻe ʻOtua. ʻIkai, fanongo mai kau tala atu, you've done great. Okay, tō atu, you are so unique, ʻoku ke makehe ʻaupito. ʻOku ʻi ai e faʻahinga talēniti, ʻoku ʻi ai e faʻahinga gift ʻa e ʻOtua ʻi hoʻo moʻui. Loto lahi. Loto toʻa he moʻui. Ko e talanoa, ko e ongoongo kovi, ʻoku ne hanga ʻo uesia hoʻo moʻui. Mahalo pē ʻoku tala atu ʻe he toketā, ko e foʻi ngungu ʻoku tuʻu, mahalo pē ko e kanisā. Mahalo pē ʻoku tala mai he immigration ni, ko e ʻapalai, mahalo pē ke ke tali. ʻOku lahi e ngaahi meʻa ʻoku tau faʻa fehangahangai pea mo ia. Ko e ngaahi ongoongo kovi. Pea ʻoku tau faʻa lotosiʻi ai, pea tau faʻa lī tauveli ai, ka ke fanongo mai kau tala atu kiate koe. Loto lahi pea ke loto toʻa. He ʻoku ʻi ai ʻa e palani lelei mo fakaʻofoʻofa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. ʻOsi pē ʻene lotu ko ia he lalo ʻakau ko e sunipa. Pea siʻi vale hifo ai pē hono mata ʻo mohe, tokoto atu ʻo mohe lalo ʻakau. ʻO vale ia ʻe aʻu mai ʻāngelo fafangu. Fafangu. Ko e foʻi fafangu ko e ʻāngelo, tala mai naʻe ala ki he ʻāngelo, ē? Naʻa ne touch. Ko e taimi ko ē ʻoku fafangu ai ko ē ha taha ko ē, ʻoku ua e founga. Ko e founga ʻuluaki hono fafangu ko e ui ai pē ho hingoa. Pea Sione, Sione, Teita, Teita, ʻoku ne ui. Founga leva ʻe taha, ʻoku ne ala atu, ē? ʻOku ne ala atu kiate koe, ē? ʻOku ne hanga wake you up. Ko e founga ko eni ko ē ʻa e ʻOtua, ʻa e ʻāngelo naʻe fai kia ʻIlaisiā, naʻa ne hanga, naʻe ala mai. Pea ʻoku ou tui ko e ʻaho ni, ʻoku ala atu e ʻOtua kiate koe ʻo fafangu. Pea ko e ʻā ko ē ʻa ʻIlaisiā, pea pehē atu leva e ʻāngelo ki ai, tuʻu hake ʻo kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau e hala. Veesi 5, ono mo e fitu ia naʻa ku lau. Pea sio atu ʻa ʻIlaisiā, ʻoku ʻi ai e mā kuo ʻosi tunu he afi, pea ʻoku ʻi ai pea mo e ipu vai. ʻOsi pē ʻene kai, pea toe mohe. Toe ala ki ai e ʻāngelo ko hono tuʻo ua. Second touch. Toe ala ki ai e ʻāngelo, fafangu, wake him up. Pea ne toe ʻā hake, toe sio atu. Ko e mā kuo ʻosi tunu ʻi he afi, mo e ipu vai. Naʻa ne kai, mo ne inu. Taʻu 7 pē ai. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe lotosiʻi ai. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe lele ai. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe ilifia ai. Tā ko e ʻuhinga ia naʻe vaipalo ai. Ko e hā hono ʻuhinga? ʻIkai ke kai. Kai tuʻo ua. Ē? Kai ʻosi mohe. Toe fafangu, toe ʻā hake, toe kai. Kapau te ke kai, toe mohe, toe ʻā ʻo kai, mahino leva naʻe hā? Fuʻu fiekaia lahi moʻoni. Fuʻu lahi, ko hono moʻoni ʻoku ke fuʻu fiekaia. Pea ko e fielau hoʻo lotosiʻi, he ʻoku ke fuʻu fiekaia. ʻĀ hake ʻa ʻIlaisiā, ko e mā kuo ʻosi tunu. Ko e mā ko ia, ko e metaphor. Pe ko e meʻa ʻoku ne hanga represents ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Mātiu vahe 4 veesi hono 4, ʻoku ʻikai ke moʻui ʻa e tangata ʻi he mā pē, ka ʻi he ngaahi folofola ʻoku haʻu pea mei he fofonga ʻo e ʻOtua. Saame 12 veesi hono 6, ʻoku maʻa ho folofola ʻo hangē ko e siliva ʻoku haka tuʻo fitu he fōnise afi. Wow! ʻOku maʻa ho folofola ʻo hangē ko e haka ʻa e siliva tuʻo fitu. Manatuʻi ko e mā eni ko e hā? Kuo ʻosi tunu, tunu he hā? Tunu he afi. Talamai ʻe he kau toketā ko ē ki he meʻakai, pe ko e kau toketā ko ē he sino, ʻoku fiemaʻu ke ʻalu e meʻakai ki he afi, he ʻoku hanga he afi ʻo tutu e siemu. Kei mafana mai. Ko e folofola ē. Ko e mā ē kuo ʻosi tunu. Ko e mā maʻa. Kei mafana mai ʻa e mā. ʻĀ hake ʻa ʻIlaisiā kuo ʻosi ʻi ai e mā kuo ʻosi tunu. Ko e meʻa ʻoku mālie, naʻe ʻikai ke ʻā hake ʻa ʻIlaisiā ʻo feitunu. ʻIkai, ʻā hake ʻa ʻIlaisiā kuo ʻosi hā, kuo ʻosi maau atu ʻene meʻakai. Pea ko e mā kuo ʻosi tunu, ʻoku ʻuhinga ia ki he folofola ʻa e ʻOtua. Fanongo mai kau tala atu kiate koe. Tuʻu hake ʻo kai, he kuo ʻosi maau hoʻo mā. Ko e mā ē kuo ʻosi tunu. Mā ē kuo ʻosi haka. ʻOsi maau. Just come and help yourself. Ko hoʻo breakfast, ko hoʻo lunch, ko hoʻo dinner. Tuʻu hake ʻo kai mei he mā ʻo e moʻui. Ko e folofola ʻa e ʻOtua. Ko e ipu vai, ʻoku ne fakafofongaʻi ʻa e Holy Spirit. Kai pea mei he folofola, pea ke inu pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Sione vahe hono 7, veesi 37, 38, 39. ʻI he ʻaho fakaʻosi e kātoanga naʻe toki tuʻu ʻa Sīsū ʻo ne kalanga, ʻilonga ha taha ʻoku fieinua, haʻu ʻo inu. Pea ko ʻene talanoa ia ki he Laumālie Māʻoniʻoni. ʻOku ke fieinua? Kuo ʻosi maau e ipu vai. Just come and drink. ʻOsi maau ʻa e mā. ʻOsi maau mo e ipu vai. Ko e meʻa naʻe fai ʻe he ʻāngelo ko ʻene fafangu ke tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā ʻo kai mo ne inu. Tā neʻineʻi ke ke lotosiʻi. Tā neʻineʻi ke ke ilifia. Tā neʻineʻi ke ke pongia ʻi he ʻaho e mamahi ko hoʻo taʻekai. Ko ʻeku pole kiate koe he 2017. Tuʻu hake ʻo kai. Kuo ʻosi maau. Vaheʻi he ʻaho kotoa pē he 2017 ke ke lau e folofola ʻa e ʻOtua. Hangē ko e ʻaho ni, kātaki ʻo lau e vahe 19 ʻo ʻUluaki Tuʻi. Vaheʻi haʻo taimi ke ke lau ʻa e folofola ʻa e ʻOtua. Fafanga ho laumālie ʻaho kotokotoa. Hangē pē ko e fafanga ko ē ho fuʻu sino. Kai pongipongi, kai hoʻatā, kai efiafi. ʻOku ke tokanga ki ho sino. Ko e folofola, ko e meʻakai hotau laumālie. Selemaia 15:16, pea naʻa ku ʻiloa ho ngaahi lea, pea ko ʻeku meʻakai ia. Pea ko e folofola ko e fakafiemālie mo e fakafiefia ki hoku loto. Ko e hā? ʻOku ʻikai ke moʻui e tangata he mā pē, ka ʻi he hā? Ka ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. Siosiua 1 veesi hono 8, ko e tohi ni ʻo e fono, ke ʻoua naʻa mahuʻi mei ho ngutu, ʻoua naʻa mahuʻi. Wow. ʻOua naʻa mahuʻi mei ho ngutu. Ko e kai ʻoku ʻalu fē? Kai ho ngutu. ʻO, mafili kai. Ē? Tafoki ki hē ʻoku ke lamu pē, tafoki ki hē ʻoku ke lamu pē, lamu ha veesi. ʻAlu ki he ngāue, ko hoʻo breakfast ē, ko hoʻo lunch ē, ko hoʻo dinner ē, ke feed your soul. Meʻapango ʻoku tokolahi, lahi ange pē tokanga ki he fafanga e fuʻu sino ko ē. Ko hotau fuʻu sino matelie, fele ʻa e meʻakai. Ko e laumālie, ʻoku taha pē hono meʻakai, ko e folofola ʻa e ʻOtua. Pea ko ʻene hala pē folofola ʻa e ʻOtua, ko e fakaʻofa ia, ko hoʻo taʻekai. Te ke taʻekai he ʻaho ni, taʻekai ʻapongipongi. Mahalo pē ko e ʻuhinga hoʻo tā vaivaia fakalaumālie. Ko e teʻeki ai ke tau pātū mai meʻa mei hē kuo ke lele ʻosi. Ko e ʻuhinga ia hoʻo fononga vaivai, ko e fononga taʻekai. ʻAi muʻa e 2017, ke tau fononga mālohi. Pea ko e mālohi, ko e hā? Ko e mālohi ʻi he folofola ʻa e ʻOtua. ʻEfesō 6:10. Ngata ʻe hoku kāinga, mou mālohi ʻi he ʻEiki, mo e lahi ʻo ʻene mafimafi. Liliu ia ʻa Uesi. Ngata, ngata e hā? Ngata e vaivai. Kapau ko e 2016 naʻe vaivai, ʻoku ou kole atu, ngata. Ngata e ʻalu vaivai. Ngata e lea vaivai. Faʻa fanongo he lotu ʻa e tokolahi. ʻE ʻOtua, hake atu ʻemau lotu vaivai. Hā fua e hake lotu vaivai? ʻAi muʻa ha lotu mālohi. ʻI ai e tokolahi, ko e vaivai. 2017, ʻai ke mālohi. ʻEfesō 6:10, ngata ʻe hoku kāinga, ngata e vaivai. Ka mou hā? Ka mou mālohi ʻi he hā? ʻI he ʻEiki. ʻOku ʻi ai e tokolahi ʻoku nau mālohi, ka ko e mālohi he fuʻu meʻa maumau taimi. Ka ngaohi pola, mālohi ai. Ka tālali, mālohi ai. Ka mopi e falelotu, mālohi. Mālohi he meʻa maumau taimi. ʻEi, mālohi he ʻEiki. ʻAi muʻa ke kiʻi mālohi he ʻEiki. Ka tuku ā hoʻo mālohi ʻaʻau he meʻa maumau taimi tuʻa. Mālohi ko e hā, mālohi e hā? Pea haʻu koe ki he ʻEiki, vaivai. ʻI ai e kalasi, ko e lau veesi lauloto. Masi. ʻOsi atu e taʻu. Saame 23 veesi 1, ʻoku ou tauhi pē ʻa Sihova. ʻOsi atu e taʻu. Tuʻu hake, lau veesi lauloto. ʻOku ou tauhi ʻa Sihova, heʻikai te u masiva. Saame 23:1. Masi. ʻAi muʻa ha kiʻi foʻi saame ʻe taha. Tuʻu hake ʻo kai. Ko ia. ʻOsi pē ʻene kai, mohe. Toe fafangu atu ʻo kai, lōloa faihala. Ko hotau natula pē ʻa tautolu, ko e kai pē mohe, kai pē mohe. Ko e ō ki he lotu, Bible study, malanga Sāpate, konifelenisi, seminā. Mo tau ō kai, mani, mo tau foki mei tāpuaki, man. Wow, what a challenge. Ko tau pē mate mohe. ʻIkai ke fai ha meʻa. ʻIkai ke ke ʻalu ʻo ʻaʻahi atu ki falemahaki, pilīsone. Vahevahe ʻa Sīsū ki he tokotaha kaungāʻapi. Fai hake, ko e kai pē mohe. Ko e ō pē ʻo fanongo malanga, kai. Foki pē ki ʻapi, mohe. ʻOsi pē ʻene kai, mohe. ʻOsi pē ʻene kai, mohe. Ko e meʻa ko ē ʻoku ou fakafetaʻi ko ē ki he ʻEiki, naʻe toe haʻu pē ʻāngelo ko hono liunga ua ʻo fafangu. Pea ko ʻeku lotu ia he ʻaho ni, ʻe ʻOtua, ʻoua te ke tuku ke mau mohe, ʻOtua, toutou haʻu pē, toutou haʻu pē ʻo fai homau fafangu. ʻOku ou talaange ki he ʻEiki, fakamolemole, mau kai pē mo mohe, kai pē mo mohe. Fiemaʻu ke tau kai pea fai ha meʻa. Ko e ʻuhinga ʻoku ke sino ai ko e kai mo mohe. Kapau te ke kai pea ke fai e meʻa, palanisi. Ka ko e ʻatonga foki e kai mo mohe pea liliu leva e meʻakai, talamai ʻe he kau toketā, ʻo liliu leva ia ʻo fat. Tau kai fakalaumālie mei he folofola. ʻAlu he Sāpate fanongo malanga, kai. Lolotonga e uike, fai ha meʻa. ʻAʻahi, vahevahe, talanoa Sīsū. Haleluia, fakaʻuli laumālie. Amen. Kai pea fai ha meʻa, ʻoua e kai mo mohe, kai mo mohe. Toutou haʻu pē ʻa e ʻāngelo ʻo fai hotau fafangu. Pea ko ʻeku lotu ia ki he ʻOtua, tukuange ke toutou haʻu pē ʻo fai hotau fafangu. Fafangu pē kita. ʻA ia te meʻa tau fafangu. Ē? Fafangu. ʻOku ʻikai ke ko e ke kiʻi tokanga mai, pea ʻoku ʻi ai leva e ngaahi meʻa ʻoku faʻa hoko, ē? ʻA e kiʻi mahaki fakasino kiate koe, ko e founga pē ke kiʻi tokanga mai ai. Ke kiʻi tokanga mai, talamai tokotaha kiate, masi ko e meʻa mālie ʻeku kiʻi puke mai ʻo kiʻi tokoto hifo. Masi, mahalo ko e kiʻi taimi lelei ai mo e ʻEiki, lava e lotu mo e lau folofola. ʻA e taimi ʻa koe, ko e ʻā pē ʻo lele. ʻAlu poʻuli foki poʻuli. Sai ʻaupito hoʻo kauti ke kiʻi tokoto hifo ai leva. Ē, ko e konga pē hono fafangu ko ē ʻOtua ke kiʻi tokanga mai. Tokanga mai ki heʻetau kiʻi meʻa ʻoku fai. Tuʻu hake ʻo kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau e hala kiate koe. Ko ʻeta fekau ia ʻaho ni. Pea tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā, kuo ʻosi maau e mā, kuo ʻosi tunu ʻe he afi. ʻOsi ʻi ai mo e ipu vai. ʻOsi maau ia. ʻIkai ke ke toe hela koe he feitunu. Ko hai mo koe ke feitunu mai ʻāngelo kiate koe? Wow. Kuo ʻosi maau e mā ia. Haleluia. Kuo ʻosi maau mo e ipu vai. Sioeli vahe 2 veesi 28. ʻI he ngaahi ʻaho fakaʻosi te u huaʻi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē. Huaʻi hoku Laumālie ki he hā? Kakano kotoa pē. ʻIkai ke pehē mai ia, huaʻi hoku Laumālie ki he kau Tonga pē. ʻIkai ke pehē mai e veesi ia, Sioeli 2:28, te u huaʻi hoku Laumālie ki he kau Penitekosi pē, nā, nā, nā. Huaʻi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē, Tonga, Haʻamoa, Fisi, Mauli, Papua Niukini, Lūsia, Siamane, ʻĒsia, ʻAfilika. Huaʻi hoku Laumālie, ʻikai ko e Penitekosi pē, kae huaʻi ki he Metotisi, ki he Uēsiliana, Siasi Tonga, Māmonga, Katolika, Mosilemi, Pahai, mo ha faʻahinga siasi pē. Te u huaʻi hoku Laumālie ki he kakano kotoa pē, kuo ʻosi maau mai e mā kuo ʻosi tunu ʻi muʻa ʻia ʻIlaisiā. ʻOsi maau mai mo e ipu vai. Ko e meʻa pē ʻoku ne fiemaʻu ke ke tuʻu hake pea ke kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau e hala. Pea tuʻu hake ʻa ʻIlaisiā ʻo ne kai mo ne inu. Pea toe mohe, pea toe fafangu ange ke tuʻu hake ʻo toe kai mo inu. Pea pehē leva veesi hono 8, pea ʻalu hake ʻa ʻIlaisiā he foʻi mālohi ko ia, ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40, ʻo ne aʻu ki he moʻunga ko Holepi. Ko ʻeta fekau Sāpate ʻuluaki ʻo Sānuali. Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau e hala. ʻIkai ke tau ʻilo ko e hā e meʻa ʻe hoko ʻi Fēpueli mo Maʻasi, ʻEpeleli, Mē, Sune, Siulai, ʻAokosi, Sepitema, ʻOkatopa, Nōvema, Tīsema. Kapau te ke kai mo ke inu, te ke mālohi. Ko e hā pē ha matangi, ko e hā pē ha moʻunga, ko e hā pē ha teleʻa, ko e hā pē ha meʻa te ke fehangahangai pea mo ia he taʻu ni, ʻoku ʻi ai pē ho mālohi. Pea ʻoku ʻikai ko ha mālohi ia tuʻu he tangata. Ko e mālohi tuʻu he ʻOtua. Mālohi he folofola. Mālohi he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea ko ʻetau tuʻu ko ia, tatau ai pē pe ko e hā e matangi he moʻui fakakalisitiane he 2017. ʻE ʻosi kotoa pē ʻa e matangi, ʻoku tau kei tuʻu pē. Ko e tala ʻa Paula ki Kolinitō, ʻosi ange hono tauʻi, tau kei tuʻu pē. Koeʻuhi ko e hā? Koeʻuhi ko e ivi ʻo e mā naʻa tau kai. Koeʻuhi ko e ivi ʻo e vai naʻa tau inu. Kai pea mei he folofola, pea inu pea mei he Laumālie Māʻoniʻoni. Pea te tau mālohi, pea te tau iviiviʻia, pea hoko leva ʻetau fononga he 2017, fononga mālohi. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ko e fononga vaivai. ʻIkai toe ʻi ai ha meʻa ko e fononga vaipalo. Fononga mālohi. Pea ko e mālohi ko ia, naʻe tuʻu ia he mā naʻa tau kai. Mālohi ko ia, naʻe tuʻu ia he vai naʻa tau inu. Kai pea mei he folofola, pea tau inu, papitaiso he Laumālie, pito he Laumālie. Haleluia. Pea tau maʻu ivi ai ke tau ʻalu he ʻaho ʻe 40 mo e pō ʻe 40. Ko e fika 40 ʻoku ʻuhinga ko e ʻahiʻahi mo e tesi. Pea ko e taimi pē ia ke tau fononga pilikimi he moʻui ni. Pea aʻu ʻa ʻIlaisiā ki he moʻunga Holepi. Ne tuʻu he moʻunga Holepi, pea toki ongo mai ʻa e lea. Ongo mai. Ko e meʻa ʻoku tau fiemaʻu ke tau ʻalu he fononga ni, aʻu ki ʻitāniti. Pea toki tō mai e lea ko ia: Well done, good and faithful servant. Tangane ngāue lelei, sevāniti kaunanga angatonu, hū ki he mālōlōʻanga ho ʻEiki. Tuʻu hake ʻo kai, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. Talamonū atu, ʻofa ke tau maʻu taʻu foʻou kelesiʻia, pea mo monūʻia foki ʻi he 2017. Tuʻu hake ʻo kai mo ke inu, he ʻoku lōloa fau ʻa e hala kiate koe. Kai mei he folofola, pea inu mei he Laumālie Māʻoniʻoni, pea tau iviiviʻia, pea tau fononga he taʻu ni, pea moʻoni e pōpoaki ʻo e taʻu foʻou, ko e taʻu monūʻia mo kelesiʻia. Tamai, ko e lotu ia, tāpuekina ʻe muʻa ʻEiki e tokotaha kotoa pē ʻa koe. Langilangiʻia pē ʻa e ʻAfiona, pea tuku muʻa ke mau fononga he taʻu ni, ko e taʻu monūʻia. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo, ko homau Fakamoʻui.